Siła łemkowskiej kultury. Zbliżamy się już do końca pomału do naszego koncertu. Mamy tutaj moment, żeby jeszcze raz podziękować tym, którym się podziękowania należą. Chwileczkę. Najdu kartku. I tak, dziękujemy sponsorom, Ministerstwu Administracji i Cyfryzacji. Brawa! Bez nich nie moglibyśmy się spotkać. Nasi kolejni sponsorzy, Gospodarczy Bank Spółdzielczy w Gorzowie Wielkopolskim. PPH, Imrek, Ireneusz Smalec w Gorzowie Wielkopolskim. Hurtownia Węgiel i Mięsa Escudo, Danuty i Zenona Dziki-Sereda. Eugeniusz Siwiec, firma transportowa z Gościnia. Pan Roman Sterżeń, Hurtownia Iromex. Brawa! Zagadką dla wielu z Was pewnie było, dlaczego mój kolega Daniel Choroszczak zniknął wcześniej, słuchajcie, ze sceny, ponieważ Daniel jest członkiem zespołu. Pochwal się proszę, w jakim zespole występuje? Tak jak koleżanka powiła, występują z ansamblem Lastiwoczka i one właśnie tam za kurtyną zazadu rychtują się na następny występ, a ja jako specjalista od tego ansamblu opowiem wam jeszcze kuściok, bo jak tak się złożyło, że prawie jestem od samego początku, prawie od 2001 roku. Występowaliśmy tutaj w 2005 roku, ale jeszcze żeśmy nahulali. W 2006 roku zaczęliśmy hulaty i kultywowaty za tradycji naszych dzidziów, preselenych z takich seł jak Florynka, Winczarowa, Bogusza. Nasze tańci są operty właśnie na tradycyjnym folklorie lękiłskim. Dodam, że zaczynali z nami Igor Herbut i Adam Choroszczak, którzy teraz występują, może tych podewiaty w telewizji, w internecie, występują z grupą Lemon, wygrali Must Be The Music, a zaczynali w nas. W nas się zaczynała ich kariera, ale to nie szybkie. Andrzej Kajfasz, który prowadzi Nadiju, dumam, że chyba Nadia też tutaj występowała. Też było oczywiście. Chyba w tamtym roku, tak mi się zdaje. Nie jestem pewna, czy rok temu, chyba wcześniej, ale była. Także one nas zaczynali, my dalsze istniejemy, one sobie już piszli swoją drogą, my zasprymujemy nowych członków i jakoś się rozwijamy. Chcielibyśmy jeszcze dać to wkazać i w tej odsłonie pokażemy wam dwa tańci. Pierwszy tanec będzie tak zwany rekrut werbung, jak młody chłopci iszli do wojska i praszczali się, żegnali się ze swoimi diłkami, z rodzinami i iszli do wojska. Neznatia było cywernut, cynewernut i sobie tak hulali tak na ostatnią chwilę, żeby jeszcze kuściak się poweselili. Później będą dwie śpiewanki. Medżeń trzyma jedno, zaśpiewam ja. A na koniec będzie tanec kołomyjka, który opracowała Anna Peregrym i to jest tanec z oseła Habura. A tak się złożyło, że kierownikiem ansamblu jest Eugeniusz Habura. Co prawda nie mieszkał w tym seli, ale żeśmy otworili ten tanec i dumam, że będzie wam się podawał. Wielkie brawa, dumam, że już się pryryktuwali i zaraz zaczynamy występować. Laskiwoczka z Kremkowa. Od lesyka witer wołuje,
a ty myła, što zdumała, keď coj večer so mnou stála. To ta jedna dumka moja, że ja mrtví, ty ne moja, duško moja. To ta jedna dumka moja, że ja mrtví, ty ne moja, duško moja. Čo jest ja pohnívala, keď soj štyro nedúmala. Zabud mila to vnívania, bo to bylo na prošťania, duško moja. Zabud mila to vnívania, bo to bylo na prošťania, duško moja. Od tých dumok srdce doby, kto má dvoje, ľubov divy. Moja ľubov stále v tebe, nechá dvoch preto mene, duško moja. Moja ľubov stále v tebe, nechá dvoch preto mene, duško moja. Grejte! A ty myła, što zdumała, keď svoj večer so mnou stála. To ta jedna dumka moja, že ja mrtví, ty ne moja, duško moja. To ta jedna dumka moja, že ja mrtví, ty ne moja, duško moja.
Kuściok szkołował i zmuczył na sam koniec. Zapraszamy wszystkie ansambli do nas, bo my już kończymy. 21 święto. Dzisiaj wieczór z nami występowali Łemko Tower i Łemko Tower Junior. Serdecznie do nas zapraszamy. Damy, Dollars Brothers, Lasty Woczka, wszystkie na scenę. Dziękujemy hościom, że przybyli. Nasze dzieci też zapraszamy na scenę. Możecie słuchać teraz naprawdę możecie wszyscy tutaj do nas wejść, jak macie ochotę. Dziękujemy hościom, że przybyli, sponsorom, że nam zapłacili, żebyśmy się tu mogli spotkać, ansamblam i wszystkim tym, którzy się przyczynili, żeby kultywować i przekazywać dalsze naszą kulturę. Organizatorem naszych spotkań jest Stowarzyszenie Łemków Koło w Gorzowie na czele razem z panem Janem Gaborkiem. Bardzo dziękujemy. To już 21 rok, zapraszamy za rік, jak będzie 22. Wielkie brawa! Reżyserem naszych spotkań jest jak co roku pan Jan Kupczyński. A imprezę prowadzili Ula Konys I Daniel Choroszczak. Bardzo państwu dziękujemy. Dziękujemy temu pięknemu ośrodkowi, temu, że teraz jak co roku nas przyjął, że pan dyrektor jest zawsze bardzo przychylny. I słuchajcie, dzisiaj to była ciężka praca dla wszystkich akustyków. Sami to widzieliście, nie było łatwo pomieścić wszystkich na scenie, także bardzo dziękujemy naszym akustykom. a jak szaleńkę rozchodzili, to jeszcze jedno piśnię zaśpiewali. Tam w Chorach Karpatach. Zagramy? Dziękujemy wam.